Yari ka, yari ka na naman, Taki. Ala, ano yan, papayag ka ba yan? Kinakagat-kagat lang ng, kinakagat ka lang ng tuta. Kapumaya, patay, pinatulang ka ngayon. Ayan, tilag, rambulan sila guys. Patay. Ano yan, kinakagat ka lang, Taki, huwag ka pumayag, pusa ka eh. Kalmutin mo. Pumayag, laki-laki mo, tuta lang yan eh. Kinakagat ka lang. Basang-basa na yung balahibo mo. Kapumayag, kalmutin mo. Tuta lang yan eh. Kalmutin mo, patikimin mo na isang malupit na kalmot. Patikimin mo. Atay, yari, ikaw pala yung ano eh. Atay. Puro ka lang forma eh. Basa na yung batok mo. Ayan na naman. Atay, kinulit ka naman. Yari ka. Ano yan? Kalmutin mo. Ayan guys, wala sinabi sa Taki. Bago na yung makulit na papi.